Ebinto ebi togokora ng'a twaretire chibesa iga, omanyete diamate chibesa eye tokoruga echiko korwa omobuko, ababunge abe bachire, omobunge oria okorokwa Mishima okonywa iga arure korwa gose Coast, na akabesa kaye gocha gotokonya iga. Ebesa echi chiarusire mobuko korwa omosara oye. Ntore ng'aini, mbare bakwate chinyinge kobua abande. Naro obwate chibesa chinyinge agore kende agore emashini arete. Oragore kende etinga akoretere. Intwe togokoa ebesa, gokwamua ogore etinga, gora. Gokwamua ogore epigipigi, gora. Gokwamua orute monwe, aye ruta. Tiga konya gotobangera ng'a ng'a gusii naintwe toretere chitinga, inche tari tinga nareta, ebesa nareta. Gose baria baminto gaki, naende tari chisiringi ibere nareta, tari chisiringi ishirini nareta, ebesa narete eraisane ogore etinga, ebesa narete eraisane ogore chipigipigi ikomi. Onye totari korua chipigipigi ikomi, mogochia kobagana igoro riaino mechando nero. Ense eye y'obogima nokwebanga, nonya noria oetwe etinga, nabo mambia akwamwa ng'a yeoni ebe ebesa. Tiga totebe ng'a ntoretere etinga iga, nonya noria arakoonie epigipigi eyio abeke mobuko ebe ebesa. Ere buya gose ere bobe? Nabaria mogochia mwateba ng'a chibesa twaretire iga, ng'a twaretire besa gete, ng'a bono Tokabaga besa nke, togatigaria echinde sijui nini. Tata, gose ninche nareta chibesa? Aye onye komaete twatigareti, gose nareta echiabo, nki okonya gotochandera ne echiaito, echiaito, gose abana baminto? Etokobatebia Shetani ashindwe.